Ӟичыен атас. Удмурт калык выжыкыл. Атас кӧжы кизиз, удалтӥз кӧжыез. Сое октыны-калтыны дасяськыса улэ ини, кытысен кутскыны эскере. Ӵапак соку татӥ ӟичы шараса ветлэ вал. Атасэз адӟиз но сое кутыны чаклаз. Юри кӧжы лушканы кутскиз. Солэн ас сьӧраз атасэз уиськытэмез потэ. Чалмыт азьын кутоз но, ам, сиёз. Атаслэн ӟичылы йырыз кур, нош огназ уиськыны кышка. Аслыз эш утчаны кошкиз. Пумитаз ӵӧж лыктэ. Ӵӧж уром, ӟичы кӧжыме лушказ, ойдо сое уйыса кутом, мон нырыным кокчало, тон бурдыныд жугод. Уг, уг мын, шуэ ӵӧж. Лобӟыны ке, мон секыт, бызьыны ке, гадь вылам усьылӥсько, ӟичы монэ асме сиёз. Азьлань бызе атас. Пумитаз ӟаӟег лыктэ. Ӟаӟег уром, ӟичы кӧжыме лушказ, ойдо сое уйыса кутом, тон нырыныд чепыллялод, бурдыныд жугод, мон гижыосыным шабъяло. Уг, уг мыны, шуэ ӟаӟег. Бызьыны ке, мон шемтылӥсько, лобӟыны ке, пуксеме уг луы, ӟичы монэ асме сиёз. Чидатэк бызьылэ атас, синъёссэ бергатъя, зырӟонъёссэ ваче шуккылэ, вожез потэ атаслэн. Пумитаз пуны шедиз. Пуны уром, ӟичы кӧжыме лушказ, ойдо сое уйыса кутом, мон нырыным кокчало, тон пиньыныд куртчылод. Ойдо, шуиз пуны, мон сое быштӥз куртчо, кузёелы ваё. Ӵошен ӟичы пытьы кузя бызизы, куакъёс пӧлысь утчало, турын пӧлысь учкыло. Ӟичы нош атасэз возьма, весь-весь кылле, кӧжызэ вӧзаз киськам, атасэз пӧяны турттэ. Со куспын атас куара кылӥськиз. Синдэ кокчалтыны чурыт ныры вань, нырдэ корманы лэчыт гижыосы вань. Ӟичы кылымтэ улсын кылле, матэгес вуэмзэ вите. Нырыным кокчалто, синдэ пылькчыто, гижыеным ӵапто, нырысьтыд вирдэ кисьто. Ӟичы ымдуръёссэ нюлэ ни, ческыт сӥль сиыны дасяське. Возьмато али мон тыныд, шуыса малпа. Чакласькыса лыктэ атас. Тани со ӟичылы ог-кык пол тэтчыса кутымон ини. Ӟичы зурак тэтчиз. Со пумитэ пуны дуак ожмалскиз. А, шедид-а, кузь быж, шуыса, ам куртчиз ӟичыез, кузёезлы нуиз. Атас но ӟичылэсь киськам кӧжызэ октыса дораз вайиз.